Vois la grandeur de ton liquide. On se prépare pour la nuit. Regardez mon fils. T'as l'air d'un pêcheur du Maine. On va pêcher le thon dans le Maine. Monsieur Le Captain Eyeliner. Long John Silver. Tu l'as mangé là, toi? Non. Zambé, là, tu fais comme ça, là, tu sais, là, tu prends des 15 béliers, là, tu flippes ça, là, comme ça. Avec un coup de vent comme il y a eu là, pas mal, pas mal